Mushana Productions. Iwe, bishiko ogu mwana akuzire ata? Wamureeba? Namureeba nangwa. Hati shi ka nookimanya ngu tinyine mukundwa, hati nonteeraho puraani ki? Ogu ni muhara wa Musinguzi. Iwe omugyenzi Musinguzi. Hati ka naanyenda ngu ondabiremu. Ndakurabiremu. Akankwatsa. Wangye. Bari aho nyije. Kare. Mbwenu nonda nkutemereho paasi? Niinyenda ngu ondabiremu. Hati nonda nkutemereho paasi? Aha. Nyowe tinyine shonga. Aho ka noomanya ngu tinyine mukundwa. Aha. Mbwenu hati naaningira ngu ondabiremu. Omwishiki waamureeba? Naamureeba mazima. Figa aine, akiri fureeshi, weena. Kandi ka noomanya ngu egyo niyo mirimo yangye. Nkorera ahari ekyo. Nkorera ahari ekyo. Ningira waamureeba. Munonga. Omwishiki ari kiriya takabonaho ga mushaija weena. Wangi ah, ni buhoro shi kandi ka wagaruka ka noyiruka n'enki? Maama nkutebeza ki? Hey. Nshanga akankwasa Hey. na kanyaruza aha iziba. Akankwasa? Nabashanga aha iziba kanyaruja amuriho. Kanyaruju yaariho namusigura. Arikusigura akankwasa? Hey. Kanyaruju Yee. arikusigura Kankwasa. Ah, buri kimwe kyahwire. Washi Kanyaruju oriya mugurusi na Kankwasa. Omwishiki yaikiriize, Kanyaruju yaikiriza n'okutuheereza enjugano. Apaana nibatusiba Kankwasa ni muto Hati shi bagyenzi. orikutusiba nooha maama? Ah, nibatusiba. Tibakatukoma Ah, maama. nibatusiba mwana wangye. Hati niho orikutukoma. Nibatusiba aba abasirikare nibatukoma ka Kankwase ni muto. Bishi maama orwishiki karukuza hati noyenda orwaki? Mureke agyende. Kwonka noshanga yanamuzaanisa kusha. Kanyaruju ari serious maama. Nasha oriya mugurusi ari Kankwase. Ku baramukwate niwe arikumanya ebi arahoze. Itwe nituba twakwasire akaitu. Kwonka noshanga yanamuzaanisa kusha. Kanyaruju ari serious maama. Nagyezaho namukakasa twagaaniira omwishiki namwenda. Na n'omwishiki namwenda. Ou yaanaareeba akaragaruka orufuzi. Bantu mwe. Mbwenu eki naareeba maama. Omugurusi ou yaanaareeba akaragaruka orufuzi. Bantu mwe. Mbwenu eki naareeba maama. Imwe Ruhanga wangye, mbwenu obu shi? Tumureke agyende hi. Hati iwe maama eki oraakore tureebe eky'okukora. Namwe naatsiga Kanyaruju yaayambuka oweye. Turebe eky'okukora itwe turye turye esente, turye enjugano ezi araatuheereze. Mbwenu obwe twikirize tumurugeho agyende? Reka omwishiki bamutware maama. Reka tumureke Ba bamukwasire manya itwe nituba twakwasire akaitu. Ashi biri bintu bi Kanyaruju aine entaama, embuzi, ente. Reka tugyende twehere ebintu tweriire mwana wange. Tugyende. Omwishiki mureke bamutware. Tugyende tureebe eky'okukora. Kanyaruju! Kanyaruju! Tihaine oriyo maama shi? Tihaine ou ndikureeba. Dudu! Dudu we! Kanyaruju! Mbwenu shi Kayanja tikanyambuka omuka? Kanyaruju! Kanyaruju! Eniitwe! Ari omu bucoori. Ari omu bucoori. Wangi? Kandi ka nookimanya ka twaba twagambire. Akanyaruju tarashonga. Kureeta amazaara obanza okangambira nangwa baasi nkangira ngu wasiiba ota shi? Nasiiba gye. Wasiiba ota? Ndi aho. Yee. Tarashonga Kanyaruju. Ono kyankyenda ngu nanye nkagira oku nagira. Mbwenu nobaasa kureeta mazaara reero. Akanyaruju taroshonga. Musitame reero. Webale. Hati shi. Yee. Kamahega shi nikimanyisa ku wahika wananka wa. Kashatu. Nokimanya nakugambira. Buri kimwe kyona maama namurabiiremu. Nawe yaikiriize. Webare bambi. Tokukimanya oku nakugambira Kanyaruju. Kureka enshobe ei wakora n'okureeta mazaara kandi Hati tokumanya ngu ndi omukwe okureeta amazaaro kugira kandi ntiine ku nankire. Aa tariho shonga. Maama naamurabiramu byona. Mbwenu biri ebi twagambaho byona maama naamurabiiremu yaikiriza. Okwiha ekyatureeta n'okwija kwikirizana aha njugano. Aha njugano. Buri kimwe kyahwire. Ka waakora gye. Naanye nangye kusibika otubuzi twangye naaza kukora mpurira n'abantu nibeeta nibeeta nibeeta. Bambe naabashemerererwa. Naitwe twakira. Yee. Omuhara yangambira byona naikiriza. Bambe. Naikiriza. Naagira nti nyije twikirizane aha njugano. Aha bintu ebi orampeereze. Mbwenu hati naaningira ngu waaza kutuheereza embuzi itaano, otuheereze enkoko ibiri n'empunu n'ebyana byayo, reero otuhe n'emitwaro 20, reero otware omugore waawe. Reero ebyo byona? Ee, mazima. Kanyaruju, oyo omwishika wamureeba kibunuka. Okumureeba namureeba, tihaine ekindi eki ndikwenda kugamba. Kureka eki ndikwenda kugamba, hatiiya emitwaro 20 egyo teriho, kandi n'embuzi nazo tiziriho. Mwebare nangwa mwagamba gye ahabw'okushanga ngu timwija mukaza kunshaba n'ebintiine ngu ente nk'enki. Ente zo nimanya ngu toziine. Nikyo naakubuuriza ebi otungire. Kureka eki nyowe eki ndikuza kubakorera, eki ndikuza kubaha, empunu n'ebyana byayo kandi hamwe ne. N'enkoko ibiri zo ziriho. Ee, webare. Tiwahurira ngu hati wagamba ngu. Kandi ekindi eki nkuza kuheereza, ninza kuheerezaho emitwaro egi ebiri ey'obworozi. Egyo noza kugyenda nayo. Nk'iwe waayorwire, nibyo ebyo. Embuzi? Embuzi hapana, hapana, hapana. Hati eby'embuzi nooreeba omwana akiri muto. Mbwenu ebyo naabigira nti kambe mbyesigariize ahabw'okuba nitubaasa kuzamu na pooriisi enkwate. Ebyo tibirimu. Ebyo tabitiina. Huumura ebyo tibirimu. Omuhara akuzire. Omwishiki akuzire. Ebyo tibirimu. N'obu araabe akuzire. Kwonka kandi eby'embuzi tutakabigambaho. Omutima gwangire gwaguma gwine obwoba mbwenu nimbaasa embuzi ezo twazireka. Nayo amazima agaruka, emitwaro ebiri yo eriho waaza kugyenda nayo, reero ebintu byo ndyabireeta. Enjugano niinyija kubaheereza ebintu nyamwingi. Hati timwaranzya emisiri yangye ei nyine, ebicoori byona ebi nyine, ebyo mpaho ku biraamare kwera munshabire, byamara kwera naabiguza, byona n'ebyanyu. Niinyija kubaha ekwongyera naamanyisa ebi naabaheereza, niinyija kuba niinyongyeraho. Nyije kwakira omugore. Ija mbanze nkuhe. Banza oije tureebe. Mureebane reero. Maama ikiriza. Hoona shi mwana wangye. Wangye maama. Hoona mazima omwana bamutwarire empunu. Empunu n'ebyana byayo, enkoko ibiri n'emitwaro ebiri mazima bantwarire omwana? Maama noomanya. Ikiriza omwana bamutware. Tikwo bamutware. Hati omuka akwiniireyo mugasho ki? Hoona shi ebyo bintu ka ni bikye mazima. Haza maama nyowe naanashambire diiru yangye yaahweire. Hati nkwenda kandi ongarure omu byi ogaruke Ebintu ka enyima. ni bikye omushaija ka aine ebintu bingi ahabwaki atakwenda kubituha? Hati omuka akwiniireyo mugasho ki? Apaana Aine mugasho ki omuka? Ebyo bintu ni bikye. Haza maama naanashambire diiru yangye byaba byahweire kandi tinkwenda ogaruke oze kubishiisha. Ruhanga wangye. Obwo nyikirize. Ikiriza bamutware. Akwiniire mugasho ki nondi owaki? Ngambira. Ruhanga wangye. Kwonka kare reka nyikirize. Kwonka yaagira ngu ebi ebicoori byona byona n'ebyeye, n'egyo emisiri n'eyeye. Ekirikumanyisa ku biraayere yaamara kubiguza, naaza kutwongyera enjugano. Hati tinkureeba ekikuremiise. Reka atware. Hati sebo. Naaganiiraho na mwishiki wangye Kamahega, naikiriza omwishiki mutware. Omwikirize. Naamukuheereza. Tumara ku mwanzaara, hati nooreeba maani aha kwangye nk'oku habaire nihashusha. N'ekihingwa nkanga kukyombeka mwana ahabw'okugira ngu tiinyine mukazi. Mbwenu timwine ku mwaha, mwebare bambi. Reka aije akuteekyere. Kanyaruju. Hati muzeeyi. Banza ojware Kanyaruju. Banza ompe ezi ezi waagira ngu ningyenda nazo. Mpa esente ezi waagira ngu ninza kugyenda nazo. Webare, webare bambi. Webare sebo. Ezo mpo n'ez'obworozi. Ebindi nibiza naaba nyija kwenda omukazi, ninza kubareetera ebintu. Baasi. Hati Kanyaruju, nyenda obanze ontemere akangye. Akaawe? Eri emitwaro ikumi. Tinkwenda okampe maama arikundeeba. Niinyenda okampeere aha. Eri emitwaro ikumi ei twateisaho. Hati noomanya twikirizana ngu yo tebariirwe aha njugano. Ezi zaaba ziri ezangye mbwenu ez'okukutemera paasi kuriya nka. Nangwa waabikora gye kwonka kandi n'aka pooriisi nookatamu. Aa, Kanyaruju reka twikirizane ka twakiikirizanaho tukiri kuriya, egyo emitwaro ikumi yo etari aha njugano, etariho kintu kyona, egyo eri eyangye kukutemera paasi. Mbwenu Kanyaruju ebintu byabitangwi iwe kuza kugamba n'omwishiki, nkaza kugamba na maama kuhika aha kwikiriza, byabitangwi. Nyowe omutima gwayanga, n'aka pooriisi naakatamu. Mbwenu aha mitwaro ikumi apaana, ahabw'okuba tokaamanya. Kanyaruju otankora kubi. Tikukukora kubi, naanye tinkugira ngu ndi omuntu mubi w'okugira ngu ogyende otaine eki oine. Kanyaruju otankora kubi aha byahika nyowe nimbishiisha. Ka shi noobishiishira ki? Hati eki nyineho amazima garigo, nyineho omutwaro ogu gumwe ogundi. Kwata emitwaro yangye ikumi ogimpe Kanyaruju. Ka shi hurira. Naakugambira nti okurugiirira oku ndikubireeba. Mbwenu hati mbishiishe? Kashi noobishiisha ota? Hati noobishiisha kandi byahwaire waabikozire. Wankora kubi haza. Tikukukora kubi, kureka mazima gari ngu de, de, de. Nikyo kiri nanka nangwa na maama waawe atakagurire. Hati maana nti enzira zireebe nikyo Kashi naanye nikyo naazikuheriho. Ngira ngu maama atakagurire. Kanyarushu wankora kubi. Tikukukora kubi de. Noreeba esente zo nziine kwonka ziri omu misiri. Wareeba? Kare kangyendere aho. Ku ndiija Kwonka kandi eki wankora tikyabonera. Mbwenu waakora gye munonga. Ku ndiija kwija kuba niinyenda omugore, nikwo ndiija kubaheereza ebintu byangye. Tinkwija ntabiine, kashatu naatabiine nimba ninza. Mwarampurira omushango gugume Kare mwebare bambi. Kare kare. Kanyabuju. Kare kare. Hati iwe mama wawe aza kwanga. Tokwanga ekyo nfumu kyakareka kubura. Kandi omushaija aine ebintu. Aine ebintu kushera byo byona mpaka nituza kubimumara. Reka omuhara waitu ahikeyo reero. Nituteekwa kubimumara. Dudu. Eh. Eh. Obiire aha ki? Eh, muzeeyi. Eh. Ogwe bari. Nakukora. Wasiiba ota? Nasiiba gye muzeeyi. Eh. Eh, nangwa tiwari hati kugataga kugyenda gye. Eh. Ori hati gataga kurabamu gye kugyenda. Eh. Tokura ngu niwe obiire oha oyangire kuhakora. Hati noreeba obucoori bwaitu nibuza kugira nk'oku bwabonera. Ah, byakunyirira. Eh. Eh, haza kwonka Dudu mwana wangye, haine enshonga yandeeta. Ah. Eh, hati naniinyenda ngu oije tugigambeho hamwe, reero tureebe. Hati ah, aha kyaro aha noomanya ngu tiinyine mukazi. Ahabw'okuba nyoko noomanya ku yaayegyenzire, ku yaayafiire. Mbwenu hati abantu aha kyaro nibanjuma, nibanyeta ngu nyine emize, nibagamba ebigambo bingi, mbwenu hatiiya okushwara okwo mpoho. Ah, erizooba naaniinyenda naaza kukuteeza engatani. Hatiiya na niinyenda kutaasya. Ah, muzeeyi taasa. Eh, n'omwishiki naamubwine. Waamubwine? Ah, naabona omwishiki shi. Eh. He, kandi nangwa n'okugamba byona twagamba byona byahwire. N'omwishiki muto. Ah. Eh, muto. Manya niiwe noomukira omu bukuru. Eh. Yee. Nimukira n'emyaka? Eh. Mm. Nibamweta Akankwasa. Akankwasa? Eh. Mm. Akankwasa mwijukuru wa Kamasaza. Mm. Eh. Ogwo w'omugyenzi Musinguzi. Ow'omugyenzi Musinguzi? Eh. Ogwo ngwo omuhara. Haza aboneire. Mm. Aye, aboneire, haza ni muto. Hati mbwenu eki naaniinyenda. Mm. Naaniinyenda ngu eki tukiikirizanemu babiri. Ah, muzeeyi taasa. Eh, Mm. hati obu ndaaza kutaasya. Mm. Naaniinyenda ngu hatiiya obu naaza kumureeta. Hatiiya eh, nyowe ahabw'okugira ngu ndi mukuru, hati obe niiwe waija kwemerera Omu iziina ryangye twaba tugiire kumwenda. Eh. Eh, ekyo wakihurira? Nakihurira. Eh. Mwa twaba tugiire kum- waaba ogiire Eh, ku kumwenda, ndaaze aba ari kumwenda. nyine naayemerera omu iziina ryawe. Ehe, atya tugire ngu niiwe orikwenda kugira ki? Kumushwera. Aha. Eh. Kwonka nyowe niiwe turikukimanya ngu n'ow'oha? Ngume nimanya ngu ku n'owaawe, ti wangye. Kwonka niinye niinye ndaayemerere nawe. N'abantu boona nibaija kuba nibamanya, boona abari aha omu bugyenyi nibaija kumanya ngu ngu N'owa Dudu. N'owa Dudu. Reero hatiiya ku turaamare, reero naiwe noija kugira obwire, obwire ku buraahike, naiwe oze kugira ota, oze kuronda owaawe omukazi, reero. Ogwo owangye ayakiire omukazi waawe. Kwonka shi muzeeyi, oku naahurira ogwo mwishiki mazima wangira ngu niimusinga n'emyaka? Kurungi. Muzeeyi eki kyanshenda naanye omumpemu. Akashika naagira nti naiwe obwire bwawe bwaza kuhika. Hati ku ndaamare kujuga, ninza ku hati niiwe ndaarondere ebyawe. Mbwenu hati eki naaningira, ija tugyende ebintu tuze kubimariira omuka. Tuze kubimarira omuka. Kwonka muzeeyi wa noreka otucoori mbanza natumaraho twena. Kandi shi eki nekya juba juba n'omugore aije juba. Kare. Nkyenda nsige natumaririza.